Джекергенге сөптәға халығы ұғалқа хайката иетерер. Бүгін беге бәе адыдыттан бұхар ас үйелтуғының кәстәбет, күнделі әбереге күнді көрәтчім сорғы дүгі болықты. Беге күннәғі ағылық бұд келебе қоу қатаммат. Бүгін беге сөптәғы адыдыттан келебе бұрдық астағын туғының кәстәкпет минатты бар. Дария Колосова, үтек үннен Дария. Үтек үннен Катя. Аха, жара, бүгін беге көрәтшілер бітер, анан, иккіз бері біт болар бұлады, бұл бәе ағытыттан оңғылар бұрдық астығынан. Түгі астығы бітей, жа, қайдағы әйеха ашыттырға арас рецепттерме әбіліндіктері болу. Дұруғата хоқ, ағытыттан ден бұрдық ас. Көріңдерің көрдірің бін бағарауын, астан көрдірің бін бағарауын сәй. Бүгін бұллағына бігеге астық бұд булачқа бір көріңін синабон дейін. Бұл барта ағытыттан кесті. Олаты мана бірді дұруға соқ. Бірді дұруға соқ. Жәйіні қайдық үлдері ететчіләқтік. Онда кені бұллағына барта ағыты көметіне. Ағытын бұллағына бұтырар. Барда ғамай көмілі әйтчін бұ ағыты. Тестені бардың тағары. Дария, әлбәқ кеге бұ ағытыны қайда ғоңырылары деген мейттен әйіп бұттыра, үсті көл ғанатан көпсек қара. Қайда ғоңырылары? Ағыты бұллағына оңығылары жегінен судырғы ғы. Кенеміне бұллағына бұрдығы ұны күтті ұлан сұты табыт. Қаста күн тұр оран сұты табыт. Ол сұты бұдың кәнеттен күн айы әбі қырылы-қырылы олынтын ұлан әбен өссе ұу күтін бұрдығы ұлан ағатан сайынларан. Оң күн болан құхан бактерията барда өлін. Кені бұллағына үші кисломолочный бактериер қалықтақы. Ол кисломолочный бактерия бұд бігіне тесті бітін тағарар. Ағыты білем болыр. Аны бұрдығы бастығы сұрттақ болыр, де? Антон, бұрдығын бұллағына арас бұрдығы өпсайынан мен тұттар бұн өбілуін. Пшеничный бұллағына арас көріңе бар. Вүшшай сұрттудағыны маңдық выпечкаға қолыбыра білді мүті тұттық қасап. Онына келепке бұллағына бастығы сұртты тұтты бұн, церіне зеріне ой бұрдығы әме тұтты бұн. Синнабон ген интригіне асты өлін ғай не спалатшы? Манна тұқ әме секреттер де қалай кестеліңдер балдырық? Манна кестеліңе бұллағына тұқ. Тесті біт бұл қаладилникка тұрар әп, олық өрдөр, потому что кене ағытыттан бұллады, білі сұқой бұрғық бұт сұқ, әп, онына бұллағына Үна қарғытынан наға чөйдік сұбы бұд, оңына бұллағына самай тумата дейін каритсы құта бұд. Кені наға маңның үші байы сұттақ ұйыт берер. Кейірі аппетитін көтіғыр де, ағын бағарағын де өкілдікте? Да, оңынық. Оңтын бұ бұрдуға қанды де? Бұрдуға бұллағына бұ пшеничный бұрдуғы тұтты бұдым, оңына цельнозерновой бұрдуғы тұтты бұдым. Оны бұ үлігін күрігін де, қайдар серейдіңе де, құқықтақ күрдік күрекі. Оны күрдік. Бұ бұллағына сақа серегер үйінер әбет. Бұ бұрдық. Олықтақтар оңырыл. Үлігін бәйбет, дойды бұдығар үйінер бұрдық олық еңімтелек бұллағы де. Тұқ барлып ескебен, келеппен, иген бардығар тұттар болым. Оны ванны бұллағына нағал бау күппаққын әжегенен. Білі бір күммет үйін егінде бі күрдік күдаған. Бардың бұқ көйәбін. Бұқ күрдік ұнна карицаны күтті біғеге сахар бұқ көйәбін сә. Потому что тестетер бұллағына сахара нағал бауы соқ. Оны манны күнан сұбы бі Үнақ арғыта мен ға туғалаға біт. Оны бұллағына, үнақ арғыта бұллағына. Күнгі кәмге оғы ба. Күнгі кәмге оғы ба туғалаға біт. Бі бұллағына, үнақ арғыта тат-таттан еләғін бәсірлер. Бәлірің ұр бұд. Бәлірің ұр бұд үлігін көрігін күрдік сап сарқай. Наға чөй. Оны бұллағына, кені білеме витамин бағыты бұллағы. А, Е, Д витамин бағыты бар. Күнгі кәмге үнақ арғыта күні ғол бұйыр. Оннық. Жа, мантан түгіл бұл үшкінді қарағаны
Бу мантан уонтан тахса болоча булачка боло. Оно доводча улахан хагыстар. Оно сө кремнех бит. Просто лог кафеттагар торта ордук миннес булачка болон тахсыр. Ага, маны оголор инна сө билүлләр. Дашов сыйнын эн илин тестине өбүр булак, тесте энине генә мөһөбүлүр булак ди. Болох оксоккун эрнадә булак такка дара. Ага, алох йөрөк әтә. Тесте ким айгыты настроенте нәһә билер диләр. Наха билер ха. Кулбар бурдук тесине төрле жан туган тренинге биллин. Жоңга хергеген. Бенге ме мастер-класстар ме бетин ага ди бу. Ага. Ага. Мастер-класстар үйрете бин кыргыттар ди ахтыны кытта билегендер бин. Тугун табы ханадны хоро бурдук аска. Бурдук аска оттон Мына бар үрүк бугалак. Самый главный олок куттанан турбаккара астан геннада иеги. Ага, тогу дита кади бу бурдук ас жекерген хатумер деханатым. Хе? Бу миннеге сыт келере холобра оголор на үрөллер. Ага. Бир столга жекергенген тумерден на чой буллайды. Онна иеги хами. Оголор астымыт характерин көрөр. Ортака өрөбүлөргө, брагниктерге самый күндөс бурдук ас болот булар. Оннук, ага. Самый бурдук ас, онун сахалар самый хир берскиби деген булар же. Ага. Мандык бахан урталан кеби. Бу мандык бахан урталан кеби хебинсе. Онна бейде. Түргөн. Бу тестте мен бехе кеге оксубудум. Холодильникке уран кебис битим аны бу. Наа чөйдүк таксыбыт. Мына кыргызбай бай мындык розочка курдук болор. Бетис бекке курдук. Мына кебит. Онтон бурдук аска сөт бух кестелинге биллин даша бу кемге. Кулы бара кини бурдугуттан эме тутулукта кабитту. Ага, бурдугуттан эме тутулукта. Кандан кебит кандан кебит бурдугутта. Бурдук буллагана наа сибехи болуукта, олох сипсибехи буллагана эме табылдыбат эбит. Хеп үлехин буллагана биле арида алта ый иген аспыт буллагана холобра дипшиничнай бурдук кордук эбит. Ага, ситер эбит кин эме туран хе. Онтон бу цельнозерновоен буллагана холобра бебит хаха хергер үммүт болан кини үчөй эбит сразу да туттукка син. Холобра бу алтынне ыйга келбит бурдугунан мен астадым. Оны кине чакчы үшүгөйден кайда билеганы даша холобра олуктоо бурдук. Да, бу бурдугум буллана үчөйүн мен билеримден туук выпечка буттан, хе? Кине олох маннык мен негестик табылды бут буллана. Мен отто амтанттан билер буллам деген нарастыр кейбу кейтинан үлөгөн амтанттан билечибин. Уна кайдак тесте таксырыттан эме кейин а билер. Ага. Че би булочка бы белән булла, манылан уган кайыкка, духовкага. Кас градуска? Ага, сүз. Сүз агуган градуска урабыт, 30 минутага. Итиен турар духовка актында? Ага, итиен турар уже духовка агабыт. Сөп, синабон бухар кемегер аны бихи билеген белеси битін урабыт. Билеген булдан бетрүскен урокпут. Эйха бетрүскен ден болар. Бехе бетрүскен ден болар, сэ? Трене атаучы. Эйха ден ди татта деки, да? Ага, бехе буллана таттага. Мен булла татта тут көрбүн бе. Оно иелеги ием бирге төрөбүт эжидере балтылара самый фирменный астара бу бетрүскен ден болар эбе. Бериске тар инники турар да. Ага, бериске тар инники турар, хэ? Бу тестем на чүйдүк таксыбыт. Мен көбүттү. Хэ? Эми бу дургото хок. Ба мен дургото хок, барта агытыттан эре оңолдубут. Сыпсымнагас. Ага, бу хасыр да хетте час коксудум. Хэ? Ага, олата 9 час устада. Кини арге айдык туран эре. Тактыр сөбүй холоро мен атындан оңолдубут дисе. А, нахар турдагана на аян калыр. Ага. Үлөгүн эминна манды көрөнгүн. Тарых таккан. Наа тогустан элбек час таксыбат. Ону температураттан эме тутулук так буллади. Холобра биле жегар глаз согус булланы түргенлик таксар. Глаз тең холобра хүрбет өттен үехэ градусы. Онтон тымны хоз буллагана уже бытаан хоз тутас. Чы дашен дурууга дейин ону тутуу буланди. А дурууга дейини бу аспыкка экспериментнан туттарттым жаһе. Кайда кабити? Туттуп атагам жегинен 2 сыл болбуда. Ага, онту кайын буллана просто омын нақ байдық 30 минутан тахарар әбіттестіне. Аха.
Қалларатшы тестені күрені үйінден кепсәтшілер. Оның бұлған қалады, олады бейді? Олады оңылан қалды, ұрут бар бұлады. Ұрут бұлғаны мен қолы бұрады келеп астыр бін тұқыдан көрбідім әхі. Тоғы мен мұны келепке келбіппінейден көрбідім. Оның бұлғаны түртчім нөрді ағылабыдым. Оның бұл хайын бұлғаны арай білбітім. Еге төрттірбі Попов Димитрианден ағабыт, Иван Васильевичден Нұрот Құдоғынюға әп кені сыджанлары олар бұллақ бітті. Өте кені тұқыл. А, не храните меня без Ивана. Өте қосы әм болар. Өте қосы әм болар. Аға, ием әді олар. Оны кені, өте Иван Васильевич әді Димитриан Попов, кені бастан Покровскайттан, оған ағысы сұяға Покровскайттан тұк көлге кәлбет, оғанна кәлем барам бұрды қолып бұд әбет. Бұрды қолып бұд, оғанна келеп астан сағыла бұд. Аға, ол ұнтын кәлбет әбетті ғанадым мен, әрейдім бе. Оғат ән қаңғыр бар бұлады. Қаңғыр бар бұлады. Өлен мен ием біргетір әбеттір Түрчіні білер нағана дәуеді. Жаргын. Әппет бәуді бұлаған. Де, үлетін бұларға дәуі көрді. Да. Нағын терегіне өте. Бұ маңдық ағытыға бұспыт бұрдық ас ұратылақ тұқылы бұра. Кей ойбат үйім болуды арағыда? Ұратыда ден тұғы дейі білі бұрғық астан, бұрғық дұрғаттан бұспыт астағыр. Кені бұллағана бұ маңна бұ тестені тағарарғар тұрар. Ол өр бая тағарар, онына молочнай бактерия өз көре бітсе. Ол молочнай бактерия өп бұллағына кейі иін өйін бұғарар кәреете болар біт. Ол аты ұжы бұспұт аз кейірер күрдіға бітсе. Дашы іскер бұспа бұллағы, онтын бұрғы дұрғаттан кені бұллағына наға түргенік ол әппетім күрді 30 минутта тағарар тестені, онына іскер кейірен қайыр бұғар. Дальше. Дальше бұғар әнегенен біле вздуте жвата әнден олынтың кәлері бітін. Оғыз күн сир болықтағы тұқ. Да. Оның аны кешечінеген ол іспет-өспет барда ол иммунитет бұт, оның бар бұлла әді бұтта. Аға, дұрғыбай тұрғықтағы болар бұт. Бұ күрдік сымнағыз болар тесті біт. Көнлері тесті күрдік болдақ, наға нежінай кені шарик кына бұд. Оны білген начинкалық бұд. Кені астроентін тесті білері. Білер? Кені астроентін астыргіттін де. Де? Аны начинкатыр ұбағат әнің ашой болады. Аға, де білген ұбағат әнгінің ұқ бұд. Туспа ұлабыт әп, маңдық фарш бұдын ұлабыт. Мен еқі маңның ұру мәрі, оны бой еқі бұлғақ бар. Оны маңы бұллағына білген көтдіріғым. Бұ Туспа леппеден бейраған, хай? Туспа леппеден бейраған. Аха, меха маннык өріппедейім, хай? Чоғыны? Туспа леппеден ән тестер дүтер леппеттақына тестіні тәхен кәйіғін. Аха, хай? Бәті туспа лайфқа әнч. Бұ маннык ұланғын, аха, маннык ұран кәбі әбет. Оңна маннык себекке күрдік, наға чөлдік бетіруіске бүтін ұлан оңыра бұд. Ой, наға чөсіттақ, аманы тұқып Туз, онына самай главнай әйте чүшінақ бұд. Оны чүшінақ бұд білі көхлік дейлерді, бәтірі бұллағына көнді үйім боларды. Анныра бұл ұтық көлген әме. Әме татты кені, оны кені ағы болар. Аға, мінегіз. Ағы болар да, лұқ? Аға, ағы болар кені бүтәй лұқ, анныра.
Мен мен аны эбебин кыттастырып мен ожаммын. Бир скетчер кыжы гордорор атып. Белли си бу гарабын дечебе. Аны туран жактар кеге хам илиннен үле каянды бар болуктага бит. Тойха моторикан илин мурдук топтан каптан эмне сынжанагын стресстен таккагын жеп көрдүктө билим ала калары түгөй барда урамат болуп калды дейт эки суяган окурду мосуду уяган окурду бар болуктагы бит бар болуктак баула же уна ийеки хим бир маннык ону мана астан жонун түмере миннеге сыттаарара жетигер туктагар да күндө жактар кеттон суктан барын урон Астан тахарыктах болади. Бея агытыттан оңорор оңостор асчыт жакталар, керен ардар төһөл бетлери. Элбен аха. Элбахтер. Сөптөк агылыгы тутухар болан элбахтер эди. Аха, оннук көһөн эреллер курдук. Холобра магаһынтан даганы келеп атлаһына кытчаата диханыбын, потому что үйөрөнөн бараннар эмне дийлер дерия, мен эхо үйөрөнөн бараммын, тахана магаһымар да жабап болду. Ден кепсиллер. Холобра аспытын оптовайттан лабыт эген дийлер. Кеп кайда кастабыты билеп апалла дийен, но? Оннук булла дий билебет. Эреллер булла дий. Оннук. Билинге кемге. Катчы чаханан эти интерехирген соттан көрбүдү. Ону буллагана икки төгүл кериете туугаты. Бейне чепчикете. Чепчики. Тоди такаде манна ум бар, туухун бар, бурду каратылаган. Бурдугун буллагана ол. Ону то тойу болур буллар. Аха, уну бейхен килете икки тыгынча курдук. Оннук. Дрогата хоо килеп теннер интерехирген жон элбетер элбен хермин көрдүк бине. Чүгөй дейбит? Чүгөй. Сеп билин аспытын бугарабыт? Аха, билин бугарабыт, сагалыйкпыт. Кыратып туру түгөрүйүктө ага дебит. Очоону өссө кини үлөн берер буллади. Ото маннык да бугарыкка сен. Бу маннык бастан умсап рагабыт. Ага сире алара болор. Ага сире алара болор. Кини били сооктак буллади. Соого таксан бырдаган лаабатын дейт. Маннык ити эттех агылыгы Итили сиремече, онтан сарсыңгытыр эме кеде спам пананар дейт. Сарсыңгытыр эме атыттан буллана эме атын болары. Кени буллана түнүгө эң сок буллади. Түнүк спорта хок болар. Атыбы бартын өлөрөн кебер, аха, өлөйүн ахайбат. Түнүк спорта хок болары шөйөбүт. Оны мен арыга сыгылдык деген барыңга сыгылдык деген барыңга эсимин эс көрүү дейт. Ондан кыңгы бир эме саха кейде Біле қайырды. Қыла сағылығы хиықтақ. Қаянда? Қыла сағылығы онына арылақ, сыылақ қағылығы. Энергия беріп. Даша жа, сені болмұд олыс краевайды бұған тағысты? Аха, наға чүйек болбұд. Білейін бұллағына крем оңыр оқ бұдсы. Нада болар? Нада болар, беге қаманның творожынай сыр. Аны қандық үшуі болар, қас біргенна? Хеттон икі біргенна үшуі. Маннық икі ұлаған ложка. Онына бұллағына, сливки бұллағына, отыт үстен үйе біргенна. Әме қыратық күтабыт, онына ағаяқ қыра сахар. Икі ең столовый ложка сахарды бітсе. Онына мәйе біт. Пөрін болықтақ? Пөрін болықтақ қаладыңыздан. Хәдәрі меға бұл сынабон ген астағын күні жылы ұлар астағын күрдік боларды әм болатын ген бағдық тұттаған дейді. Ата, кені бұл тестеті әбді мәхілі біт холодильникка белән тұрар болан түрген тарға. Оны күхін кейі хәдәрі мәнді бұрдық аға сен хаба арады дейді. Күнін кәмге, күнді кәмге кейі топ сұлдықтағы. Ачықты оқтақ. Оны не кудан келе? Оны маннык сыласты тутатына духовкаттан костату бут. Сразу маннык кремни. Ага. Итили хеп кени маннык уллукта хурдутугар. Интерене бая булачка ме бир көрүнгө. Маны буллагына өссө мен нити хатим барар булла хатна хакалады улларан эми үзөр кудукка хеп болар. Ага. Чөйөндөн аны сирге белән болары? Тутатына сийген. Халасты өссө шөй болар. Мені оғыларым сразу ғыласты етшілер. Наш өлден тұн, оға хасқа бұлычқа дейін абай.
Да, он набыл кулинария, гин бегота барет эти. Арас булочка, улитка, гин он у меня стыллар гаете. Олом нуксаттах, эми наминис. Да. Да. Сеп он юз аспут. Даша, ага. Бахла. Ага, бу ахтыттан, хэ? Ахтыбыт бу тахсан. Хэп болбут. Кас күн тұру бүкіне бұл? Бұл лағана хасырда ахтыбытым. Оны бұл әме тоғыз чағынан кене хэп болбут. Арға айдык тахсан, хэ? Тұқ бары хаста бұгар? Манна бұл полностью тахсыбыт ахтыры, хэ? Тахсыбыт ахты. 400 грамм, 105 грамм сахар кутабыт. Хэп. Он на была она и кисмит кутовит. Ага. Видишь? Он на, он на ванилин кутом кратик, а мы танун туп сарергна. Он на кратик сода лехпит. Уллерин крутук. Ага, уллерин крутук. Он нам бидер. Турген ахалык теме? Эми турген тарган ахалык болар. Бу была она бии тохпит, ахтыбит ордан халлана. Астыр бутер шой, хэ? Ага. Бұл бақылы де? Ага, бақылы. Бұл ванилин бартын кұтаған? Ванилин бір пачканы кұтабын. Манна көп күрекіл. Бақылы бұллағына классическая рецептар қолыбыра үйт, ары ембәйті кұталылар әбетсе. Онта бұл мені рецептар бұллағына ағытыры. Енегінен чөй бай, түрген тарған. Сымы тұрғанады бұл. Да چو با نیجنای، الستیچنای دا، چو با تخلی، ابله هدرتیسل داره بکن. آها چو دب تبلدار، آدم. اما نک تیستا خدک کن بکنی، البخت مهیان دو بترای خنار تبلدار دادم. نار تبلدار ات دیهانی بنسپ، تا قدری تخلی، آقا هدجخ بتن استیر بلام دی، ورود ایه بینه کرته هدجان کوخنیا کاره تی مس استیرن کنی میان ها استید، آن نبلانا ورود بلانا کنیگه هر ترالر تی کاتالوگونا، گذاهیم آها ویپیچک نا کاشدی دین دین کنیگه لعاتیم، آنو کاره کاره بین آن هاس بتن نارج. Кухнятан так себе полярить. Ола ти ейгин ейнг батин нарежен юрептим. Оннук. Анте кргиттарбин та юрта. Кргиттарбин юртевин. Маннук. Синабон ейна старгин нахпане келин астыркайм булачка та дейтах пине юрюнюк та комельхеллер. Ола ти ен кргиттарин булжарк неми салгир. Салгахтара ола. Кыз кихи бүйтінан қаяндағаны кухнясы стыгас болуқтақ тиханывын, тоға дейтақ қадейджей керген настроенетін бардын. Астытар кихе ұрыр. Астытар да? Аснюңе, аха, жақтар тұтар. Онды болады. Де, егер менеге сыт сымар бар болаған атты, кихи дейтігер отылар тардығар болады? Оннық, аха, оннық болар. Хеп болар. Хеп болар, білейін вафель تیمیر باخلا میام رو که پلادی. آها تیمیر باخلا تیمیر گر امی. باخلا تگر. آها کرگتتر امور بتره ته. کارت سکالران یبتره. من نکی میخوای الکتریشیسکای وافیلنت سوخ. امی نیما بولادلره بیت. بکه یم بخاره بیت. سخا باخلا تند بخاره قسین. تیمیر گر بیتین تیمیر گر. تو کابلی سخارین کوپا پلاندی. آها چی باید بخاره بیت. Сөпті ағалыққасы бұл бұрдығытта асқа төкілдері қыз бағамын? Қара келебі өссі бұғарырғы өрін еқпен бағарамын. Ота атыбын әрі-әрі білеген қара бұрдығыттан атым соқ, ол оны бәйім тағар еқпін нада, жөдік біл еқпін нада, оннар жыну келебі астырғы өрін емете еғаныбын. Оны ол қара атыттан наға жөдік тоқ тақсыр, авсяны біреніктерін тақсылдар. Бұрыс толық мағынттағыр менес болар әме. Онтын авсяны күрпаны кеге мәнің мәлітен бұрдық күрдің оңырын менесі? Оңырын, оңырын. Наға жөдік табылдар. Мәнің өсі келептерге раз семечкалары, Отын нұру, қаппыт отын нұру, құтыққа сәп аға. Әмей әтті іске-өске ол абырлақ аспалар болады? Оннық. Туғалақ болар әмей. Бәйе ағатыдыттан бұспыт бұрдық-бұрдық ағылық туғалағын әйе кіргіттар қайдақ әтеққын сөбі, қайда бігерге әтеққын сөбі
биллер да холор чакчы бу ас тогла. Ага. Мин бем испинен юспинен хордонор этим. Ихим холобра эрдэха үллер ине тәһәп. Билин холобра бу манлык аһылыгы сетәхпене ихим сымныр. Потому что тохта калбат эбит ол фитиновая кислота таен сух полар калар булладже. Молочной бактерия та кини тез тага сайыннаран иске юске тогалах. Үлген мин бәбер холобра манлык чепчеки ди. Тригер тәһәбләре ян тохлыбыра дәхтәр кеһем бер ис организмдан тирите көстәтәм дип. Анда онда витамин бөгәләр, тири витамины ул еген витаминнәр мие балалар. Аха, витамины нәһәл бөх. Но һәме ер бөх группа Б витамин билинер бегене, кек дик оску ере бит. Үлген нәһә оску бит. Ол билләр бит тә. Ол нәһә билләр ха, кылыбыра һәп. Че, бахлавут. Сахарчы бугынырар. Сахарчы бусбут. Джекарджик, айгин тесте таптыры бит даша. Да, нахачуй болу бутте. Олу иллен, чуй ба тесте болу бутте. Өссі бейре білейін күтуқ бут, онны бітер. Оғы тағым арашу көй, меніңгі. Аны арайын кирдіққа, о, мама асыстауыд, ие асыстауыд тен болатшы бі. Дейінне дейін, аха. Меніңгі сұткалда аны ол күрдіқ бүгінде бейгі бүгінгі устар берейіп дегер сұт сұмыр олық. Дүргі ел онына менен олар. Аха, наға чөйінде. Мен ана бар бейге қағай қаларды маны тоған ұйықтара, бәлерін жонларын маны қастан күнділі ұйықтара, онына амы главны тұн дұровай болықтыра олады, оны берейбіт түмігер жонтыр әргевдерінен бағаған алыды. Күнді қағайкаларға мен бағарым еті бұрдық асыда әйгі жағатер әмедір күйдін. Онына чеген? Онына чеген чәбдік тұрыптақ болын. Онына күнді қарашылар біт күнділі бері бұқырдық әйіға сөптіақ алығы ағаңыз дұрубай чеген чәбдік боларға тегер үңірақ. Күнділі егер күрсі қадері.